Ümit Aktalmat, Mäjlis zanga engizilgen tüzetulerdi kabıldat. Soğan säykes ziyanda käsip kizmetkerlerinin 25 jasta zeynetke şuğuğa jäne kosumşa ölemettik tölümge kukuğu bar. Eseriñizge sala keteyik, kenşiler zeynetkerlik jasın 50 jasqa deyin tömendetudi sırağan bolatın. Жұмыс беруші соңғы 7 жыл ішінде жұмыскері үшін кәсіби зейнетақы жарналарын төлеген жағдайда арнайы әлеуметтік төлем шамамен 200 мың теңгені құрайды. Ең төменгі күнкөріс деңгейі шамамен 86 мың теңге республикалық бюджеттен. Біріншісі 43 мың теңге жұмыс берушінің қаражаты есебінен және тағы 43 мың теңге сақтандыру ұйымдары есебінен төленетін болады. Бұл сомаға қызметкердің зейнетақы жинақтарынан қосылады. Бұл жеке есептеледі. Түзетулер сенатқа мақұлдауға жіберілді.